mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang senina, tentu mbelin pengarapen kami berita mejuah-juah man banta kerina. I bas kita memasuki renungen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, tentu mbelin pengarapenta isampati Dibata kita, ngangkai ras pe ndalanken katana, si pindo gegeh ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengenndu, Tuhan. I bas Kam bereken kesempaten enda man kami. Pakeken kami, Bapa, lako banci ngorati katandu. I bas palas renungen kami, i bas kami ngikuti perpulungen kami kerina. Pasu-pasu, berekenndu gegeh kepentaren. Terlebih-lebih i bas kami nehken katandu e demi kami salu kuasa ras kesahndu si badia. Kuhi kerina kai si perluken kami, Tuhan, i bas Kristus reh kami ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungenta. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken Masmur 25 ayat 21, bagenda katana, "Kiniulin dingen kebujurenlah si ngkawali aku, sebab aku ernalem man bandu." Cibarendam pengogenta. Salam bahagia, salam sehat, salam kekelengen man bandu kam kerina kekelengen kami. Si menjadi tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, kebujurenlah si ngkawali kita. I bas kita ndalani kegeluhenta kerina. I bas kita nggeluh i bas doni enda tentu erbage-bage situasi ras kecibal si inanami kita, bage pe si ihadapi kita. Tapi rusur ntah pe pernah ka nge enda sibegi si ngataken kerna kinibujuren e me salah sada kunci nggeluh bahagia ntah pe dame. Jadi kata-kata enda megati ka sibegi ibelasken kalak. Tapi ate kami enda ngangkatkenca, tentu perlu sieteh, apakah itu hanya sebagai ungkapan si mbereken pesan, apakah itu sebagai ungkapan yang memberikan makna yang mendalam i bas kegeluhenta. Tentuna perlu sigar-gari. Benar enggak ya bahwa kalak si nggeluh i bas bujur pasti dame geluhna? Kai buktina, janah engkai maka ikataken kalak dame, janah engkai maka ikataken kalak bujur dame geluhna? Tentuna enda kerina sikembalikan ku bas jawapen si ibereken i bas Pustaka Si Badia. Adi sioge i bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 7, ikataken i je man kalak benar ras bujur, iberekenna penampat ras ampang-ampang. Artina dari kitab Kuan-kuanen enda, adi Dibata enda mbereken penampat, bahkan Ia si engkawali kita i bas kita ndalanken kebenaren ras kebujuren, berarti endam si membawa kebahagiaan man banta. Kita bahagia, kita tenang, kita dame, erkite-kiteken penampat tetap sialoken i bas Dibata. Bahkan Ia me si membentengi kegeluhenta, gelah kita la kena kai pe, erkite-kiteken kita ndalanken ntah pe hidup, ntah pe nggeluh i bas kebenaren ras kebujuren. Kekelengen kami kam kerina, enda me dasarna ikataken bahwa kalak si nggeluh i bas kebenaren ras nggeluh bujur pasti akan hidupnya damai. Jadi guna si ibabai kita erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Uga maka geluhta enda erpalasken kegeluhen si bujur i adep-adepen Dibata, ras si cidahken enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mungkin enda me ibabai kita arah Kata Dibata, si ningetken bahkan negu kita dan mengajar kita dari pengalaman pemasmur si menjadi topik renungen kita i bas kita ngikuti perpulungenta. Adi sinen kai si iberitaken i bas Masmur pasal 25 enda, tentuna i jenda pemasmur nuriken uga perbeben kegeluhen si inanamina. Uga enda perasaanna selaku kalak si ngenanami perbeben kegeluhen, tentuna la terlepas erkite-kiteken Lit ka nge enda dosa, ntah pe kinilapayon si ilakokenna man Dibata. Tapi tentuna si idah i jenda, sada hal si ituriken pemasmur man banta emkapen i bas ayat 21 enda. Melala pe perbeben si inanamina, melala pe hal-hal si erbahanca la teneng ras dame kegeluhenna. Tapi pemasmur i jenda mbabai kita. Lit dua kata kunci si iberekenna man banta arah kata enda, emkapen kiniulin dingen kebujuren. Kiniulin, adi dalam bahasa Indonesia, enda mengarah ku bas arti ketulusan. Kiniulin dingen kebujuren dalam bahasa Indonesia ibabaina kita ketulusan dan kejujuran. Adi ngerana kita soal kiniulin, ketulusan, enda sada arti dari sebuah integriti ntah pe integritas, e me si mengertiken sue kata ras perbahanen, sendalinen ia. Jadi kai si ibelasken kita, dalanken. La hanya kita erbelas ngenca, tapi i bas kita ndalankenca, la silakoken sitik pe si ibelasken kita. Integritas i jenda ngarahken kita bahwa apa yang kita ucapkan itu, lakukanlah. Ras pe i bas bahasa Indonesia sada ketulusen, enda ilakoken tanpa embel-embel. Adi kubahan mehuli, bagenda ningku, bagenda kulakoken, labo erkite-kiteken aku mau ini dan mau itu. Tapi intina ketulusan yang dilakukan itu, kiniulin si ilakoken kita e, enda merupaken sada karakter si enggo tertanam, si enggo semal silakoken. Bage ka pe i jenda tentuna ngerana kita soal kinibujuren, kejujuran. Kinibujuren enda mengarah ku bas sikap ntah pe perbahanenta guna ngelakoken si mehuli. Jadi kiniulin dingen kebujuren e sada perbahanen si tulus si enggo mendarah daging si lit i bas kita guna silakoken i bas sikap kegeluhenta. Engkai maka silakoken enda? Apa yang kita cari? Apakah kita mencari pembenaran diri, gelah kita pujiken kalak, gelah kita disenangi orang? Tidak. Tapi enda silakoken biak kiniulin dingen kebujuren silakoken, erkiteken biak e me gambaren biak kalak si tek man Dibata. Itu adalah gambaran kehidupan orang percaya kepada Tuhan. Bage kin harusna, harus kita nggeluh mehuli dingen bujur i lebe-lebe Dibata. E maka, i bas kita ngelakoken kiniulin dingen kinibujuren, enda tetap menuntut pertanggungjawaban pribadita man Tuhan. E maka, tole ikataken i bas ayat 21 enda, "Kerina enda kulakoken, Tuhan, sebab aku ernalem man baNdu," nina Daud. Jadi arah kata enda ibabai kita kekelengen kami kam kerina. Ndalanken kebujuren e la gampang. Guna nggeluh i bas kiniulin dingen kebujuren e melala kal tantangan. Sebab kita nggeluh i bas doni enda, di dalam dunia dan lingkungan si melala je kinilabujuren. Jadi adi nggeluh kita bujur je, sementara kalak melala nggeluh i bas kinilabujuren, tentu hidup kita akan tersisih dari ketidakbenaran. Melala kalak si rate nembeh banta, la lit temanta. Tapi amin bage gia, kata enda mengingatkan kita, bukan berarti kita tidak butuh teman, kita perlu nge teman. Tapi bukan berarti kita melala temanta erkiteken kita ndalanken kinilabujuren. I bas kita ndalanken kebujuren, ingat bagi kata kami ndai, ula mbiar, ula kita kecewa terhadap kinibujuren si inanami kita ras idalanken kita. Sebab kita ndalanken si e guna banci ndalanken si ngena ate Dibata. E maka i bas ndalanken kebenaren ras kinibujuren e, ras pe kiniulin e, Ingat si pertama kal ndai kataken kami, Dibata si jadi penampatta ras melindungi kita. Ketika kita menjalanken si mehuli ras kinibujuren e, melala gia musuh-musuh si mengganggu kita, si erbahanca ukurta la tenang, tapi jalankanlah itu erkiteken Tuhan si nampati kita, Tuhan si ngampang-ngampangi kita. Enda modalta lako banci tetap setia, eksis kita tetap menjalanken kinibujuren e, sebab Dibata si engkawali kam ras aku. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami si pemena. Uga nge pengidahta kerna kebujuren sedekah enda, subuk i bas rumah bage pe i bas lingkungan gereja ras masyarakat. Kerna kebujuren sedekah enda si idah kita, tentuna rikutken situasi sada ras si debanna berbeda, tentu pengenenta pe berbeda. Karna kita pe sebagai manusia, cara pandang kita ngenen kebujuren e la kabo seri kerina. Saja ngenca arah kata enda ibabai kita, kerna kebujuren e tentu kita perlu bujur i bas kai-kai pe. Ya, arah kata enda kita ibabai, kita harus tetap bujur i bas kai-kai pe. Lanai banci enda sikataken, la gia kita bujur demi kebaikan melo dalih ninta ka. Berbohong demi kebaikan kan tidak salah ninta. Tapi i lebe-lebe Dibata itu tetap salah. E maka lako banci mewujudken kebujuren e, tentu perlu kita bujur i bas kerina dampar kegeluhenta. Bujur kita terhadap diri kita sendiri, bujurlah kita i bas pengerananta, bujurlah kita i bas pendahinta pe, termasuk bujurlah kita ketika kita memberikan janji. E maka arah kata enda tentuna, ketika enda sitanamken i bas kegeluhenta, tentu akan berdampak kinibujuren e teridah i bas dirinta, jabunta, gereja, bage pe masyarakat. Jadi arah penungkunen nomor sada enda, enda me dalanna kita mpekena perukuren ras perbahanenta. Gelahna kita ke depanna, kenca kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda, kebujuren e teridah mewarnai setiap kehidupan kita. Si peduaken, kai nge si jadi tantangen i bas ndalanken kebujuren i bas doni enda? Tantangan itu pasti ada. I bas kita ndalanken kinibujuren, sada lebe ning kami, guapa pe melala kalak rate nembeh banta. Si peduaken, kita akan dikucilkan, temanta pe urak, ras si debanna, kendala-kendala e pasti akan kita temui. Tapi ula kita mbiar, kata enda kata Dibata. Tentuna setiap apa yang Tuhan tuntut bagi kehidupan kita, Tuhan berjanji dan bertanggung jawab memberikan perlindungan kepada kita. E makana lit pe resiko i bas ndalanken kinibujuren, dalankenlah e kerina i bas pimpinen Tuhan. Dibata si engkawali kita, Dibata si nemani kita, Dibata si erbahanca kita megegeh ndalanken kebujuren e, amin pe melala resikona. Enda me si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu si ipeseh kami. Selamat ndalanken kinibujuren i bas kegeluhenta, ras selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, sampati kal kami ngertiken ras ndalanken sura-suraNdu. Gelah ngasup enda icidahken kami i bas sikap kegeluhen si payo i adep-adepen Dibata. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin.